Usabona? Oyo no muntu sindu gasi bakoroche kero muchumba chorirwa achire bunge. Nginende rutako bairira state house yo ko bachi besa bake kura maminja abananchi. Amangana yumbu ya. Ekiara bachumbonya bachoriru digabatige bake kura una abananchi bakuratiki. Lakini wanera agocho babongia ndio bairira state house yo barageria beba ngakibachi abananchi babatomete bakora. Igo bunge to muntu onyesaliri William Samoei Ruto. Igare gotiga abantu kare twabwata babubuo chaga iga moyi ariko barangiri bakana nganje tindigocha ngokore gasi uno mwana njakoro taki wone kasumbe yare tiri okorangiria abantu ku state house ko baragiri bakachikura mamenja abananchi teringia nayo yo gwagete yes aya na adu yo mwana inchi abana bali bonse bibaite twa masasi Nairobi ekiaronye mwaka no onanga bana balimba je dukora go demonstrate lakini bana mo gwaka yes bakanaenda mwende go sumbe state house naende Ruto ko batebionye kandi ni mwasa gwaka chinko bona ngajia bananji baraba amini goseba no maganyire oake yes Ruto ikari atebe no naende no ole kamera turiko soka naende gwaka chinko binga Ruto gwaka riro naende na gwaka bona ari ngakimwe kyanto wakora oake otebe gwa biringo itiole Ruto agende anyekani naende manya kwanza gwaka chinko bi taribo bobe sana sawa